Nkulunkulu akawakhohlwa emarekhodi etento takho temusa. Uyati bonke bantfu bebathandaza njengaloku Khoneliyo bekathandaza lapha encwadzini yeMisebenti yebaPhostoli sahluko 10. Kepha kunetintfo lesetibalwa ngaKhoneliyu letenta wakhunjulwa. Likhuluma ngekutsi beka bekasita bantfu, bekanikela, asita nebantfu labampofu, labahluphekile. Leto tento takhe temusa kulabanye takhunjulwa ngemazulu wahanjelwa. Bantfu bebangakhohlwa tento takho, Nkulunkulu akakhohlwa. Bantfu bangalahlekelwa ngemaphepha la bebafake khona etahlukweni tekusita kwakho, Nkulunkulu akakhohlwa. Ngiko ngitsi gadza lusuku ngelusuku ngoba ungukhunjuliwe. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Cela kukuhlephulela lamhla kuGenesis sahluko 17 verse 15 na 16. Utawukhumbula kutsi sibuya la sicoca khona nga-Abraham asabamba nkonkoshela kutsi ayo Nkosi fane usalungibusisa nga-Ishmayeli. Nkulunkulu uyaphika-ke Watsi, No, ngeke loko ngikwente. Ngeke ngikubusise ngalokubelula. Ngifuna kukubusisa ngalokulukhuni. Nangu-ke lo vesi 15 utsi, Nkulunkulu watsi ku-Abrahama, Ungabe usambita umkakho ngekutsi nguSarayi, kodvwa ubosale utsi nguSara. Ngalamanye emagama utsi Nkulunkulu Abrahama, Lesibusiso sami ngifuna sibambisane nawe. Ngifuna sibambisane ngekutsi umkakho umbite kahle ngeligama lelisha lengikunika lona. He, uyabona uboba nebudlelwane lobuhle. La sibona indvodza nemfati. Bumcoka budlelwane bube kahle ngoba mangabe lobudlelwane kube bekuthiwa bebungekho badvubene abakhulumisani bekatawudileya lesibusiso ngoba utsi Nkulunkulu loku lengitawukwenta Abrahama kufuna nawe ungibambise wena utawubita umkakho ngaloku lengikunika kona sale ungasho utsi ngiSarayi sale utsi ngiSara uyabona kube Abrahama wathula ngabe lesibusiso azange sefika ngoba Sara ngesingisi ugcina nga H Sarai ugcina nga Y I ekugcineni kepha lo Sara logcina nga H sekuneligama lesivumelwano lapho uNkulunkulu ligama lakhe nguJehova lelinye la sekunalo H waJehova Ngalamanye emagama utsi Nkulunkulu ngiyatifaka la kuSara. Sengiyambambisa Sara sewusesivumelwaneni. Titsa taSara sekutaba titsa tami. Lebe kuvimbele Sara angatfoli umntfwana mine sengiyangenela ngoba mine ngivula kungavali muntfu. Utsi Nkulunkulu, wena-ke Abrahama, onkhe emalanga tsani kumkakho Sara, Sara, Sara. Kusho kutsi lobudlelwane abube ngulobuphilile ngoba wangambiti ngaSara. Lesibusiso lengitasiletsa ngaye wena utabe usivimbile. Nkulunkulu ufuna kubambisana nawe ekukubusiseni ngentfo lebewucabanga kutsi ngeke isakusebentela. Nkulunkulu ufuna kubambisana nawe eve kukhuluma kwakho kutsi noma itolo bewukhuluma utsi ngingihluphekile utsi eh utsi nginginondindwa ngiyatindzindzela utsi eh ngingiphuyile ngiluphuya Utsi ngingigulile mine nginekufa kwami ngihlale ngigula. Nkulunkulu ufuna usebentise lulwimi lwakho utibite kahle. Kwangatsi nalabo labaphila nawe bebangakubita kahle, bangakubiti ngenhlupheko yakho, bangakubiti ngebutsakatsaka bakho, bakubite ngelibito lelisha Nkulunkulu lakupha lona. Ungukhunjuliwe. Amen.